5 kata ini wajib banget kalian tahu kalau mau liburan ke Prancis. Anggap aja 5 kata ajaib. Yang pertama, bonjour. Bonjour artinya halo atau selamat pagi. Yang kedua, merci. Merci artinya terima kasih. Yang ketiga, s'il vous plaît. S'il vous plaît artinya silahkan atau tolong. Yang keempat, au revoir. Au revoir artinya sampai jumpa lagi atau dah. Yang kelima, au secours. Au secours artinya tolong saya. Dalam bahasa Inggris kalian bilang help. Oke, untuk hari ini sampai di sini dulu ya. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Dah semua. Au revoir.